Hello, viewers ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lem uvin. Tunia ihin sei ding u hi nupa kikah a ipi tia hile kinelou a kium thei ding ham ti hi point 10 kahin sei ding ahin, achaichan gei ana ngai tei din jong nabonchauvin kahin tem uvin ahi. Akhatna a chu nakinah hon tengle khat in thu ahin sei tenga hile donbut pai jing louvin athusei chu ngailhahpi chai phot in. Anina a chu nalunggel nasei ding tenga hile nang jeh ahi nati sangin keiin kagel dan chu hiche ahi tin seijo le chun hoi ding ahi. Athumna a chu nalunghan val behseh phat le chomkhat khu ngai inlang, chule nani hona nahung lungdam hon phat joh le kihou ji lhon in. Alina a chu nakinah lhon tengle ajou pen ding nakichu lhon sangin, chule kinahna pa chu i atia hile kinga lou a um a boina chu suhlhap a um ding ham ti joh hi ngai poimo jo lhon in. Angana a chun athimo penpen in akin thei lam pen in ngaidam kithum lhon le chun hichea kona chu nakikah lhon a kitahsan tona jong chu semthah a um kit ding ahi. Agupna a chun itobangin lunghang jong le chun nanop louna pa thu nasei tenga hile na o chu sansah hih in. Ajeh chu nathuchang sei sanga na o asan le anem joh chu poimo ahi jeh chun itobangin lunghang lheh jong le chun khat le khat kijatu in um jing lhon in. Asagina a chun phat chesa laiya nabolkhel nasuhkhel ho thuthisa ho chu nungphohdoh a seiya kinahna jeng jong bol lhon hih in. Agetna a chun nangma in nangaidan a thil nabol a nachepeh masangin najinu ham najipa ham jong chu nalunggel chu seipeh inlang hesah in. Akona a chun thu poimo tah nasei ding tenga hile najinu ham najipa ham khat chu athachol lou pet chule alunggim lou pet aboi lou pet tah le sei dingin phat lemchang akijen pet in seiji in. Asomna a het dinga pha chu ahile aphat seh le nalungthim a hin keini hi thakhat kahi lhon e ti hi geldoh jing inlang, chuteng le kichen kiti hi koi len jo a insunga koi thu che jo ham ti kitetna hilouvin, i atia hile insung hi hoitah a akhantouna ding le amachalna dinga pan kalah khom hon a kakilungto thei ding ham ti joh hi ha focus dingin jong kahin tem uve. Ahile point 10 ihin sei ho jouse chu ilungthim uva ana kivop cheh u hitin, hiche hi ijui jing uva igeldoh jing uva hile kinahna ding tampi tah a kona jong hi ikivendoh thei dingu, chuteng le marriage kichenna jong hi kipana hiding Christian insung nom jong isemdoh thei dingu ahi jeh chun ibonchauvin hiche point 10 ho hi geldoh jing u hitin, iumna mun cheh uva ana damsel u hite.